Dans le film, le rôle du professeur est joué par Rex Harrison. Et ici à New York, j'ai eu beaucoup de chance parce que j'ai trouvé le fils de Monsieur Harrison qui chante actuellement ici avec beaucoup de succès dans un nightclub. Et croyez-moi, son fils est pas mal non plus. Voici Noel Harrison. Bonsoir Petula, comment ça va? En plus, il parle français, c'est formidable. Mais tu ne chantes pas en français quand même? Mais si, bien sûr, je connais des centaines de chansons françaises. Ouais, on verra si c'est vrai ou non. Écoute, chante-moi quelque chose de Jacques Brel. Jacques Brel. Une valse à trois temps, qui s'en fait encore le temps. Qui s'en fait encore le temps de s'offrir des détours du côté de l'amour, comme c'est charmant. C'est merveilleux. Gilbert Bécaud maintenant. La pluie ne cesse de tomber, viens plus près, mamie. Si l'orage te fait trembler, viens plus près, mamie. Oui, très, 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 très bien. Ok. Sacha Distel. Ah. Scooby-Dooby. Ah. Scooby-Dooby. Ah. Oui, c'est pas mal. Georges Brassens maintenant. Pas de problème. Pas de problème? Il pleuvait fort sur la grande route. Elle cheminait sans parapluie. J'en avais une, volée sans doute, le matin même à un ami. C'est pas possible. Charles Aznavour. Ah, de Charles Aznavour, j'ai une chanson que j'ai enregistrée de lui en anglais, mm-hmm. qui s'appelle Young Girl, une enfant. Une enfant? Ah oui. Bah, vous êtes reçu à l'examen avec mention très bien, monsieur. Ah oui, vous savez, cette chanson, c'est l'histoire d'une jeune fille riche qui tombe amoureuse d'un jeune garçon pauvre et pas très bien. Et l'histoire se termine mal parce que la jeune fille, elle se tue. Voici Noel Harrison. She left her neighborhood in which everyone was filthy rich. She left her parents' home and strayed with a vagabond who made vows of love she'd never heard, and she believed his every word. She left no forwarding address, just took her youth and happiness, as with the boy she vanished in the secret sweetness of their sin. A young girl, a young girl of 16, child of springtime, still green, lying here by the road. He told her love demanded space, so they roamed from place to place. Although she realized she'd sinned, she threw caution to the wind as she followed him around, while he slowly dragged her down. So overpowering was her love that it had made a captive of the young girl's heart and soul and mind. In other words, love drove her blind. A young girl of 16, child of springtime, still green, lying here by the road. Too much emotion for a girl, she let her heart become her world. But worlds that God has never wrought fall asunder, we are taught. Had she been wiser, she'd have known she couldn't feed him love alone. She should have known the day would come when he would quit her just for crumbs. He needed fresh new meat to carve, and left her heart, soul and mind to starve. A young girl of 16, child of springtime, still green, lying here by the road.